בעזר השם יבמות דף לב, מיר הייבן אן דף לא עמוד ב', די הייליגע משנה. זאגט די משנה ג' אחין נשואין ג' נכריות, אז ס'איז געווען דריי ברידער, ראובן שמעון לוי, און זיי האבן אלע חתונה געהאט מיט פרעמדע ווייבער, דאס הייסט די ווייבער זענען נישט געווען קיין שוועסטער, ומת אחד מהן, איז ראובן איז אוועק פון די וועלט אן קינדער, ועשה בה השני מאמר, און זאגן לוי האט געמאכט א מאמר א קידושין דרבנן אין די ווייב פון אשת ראובן. שפעטער ומת איז לוי געשטארבן, איז יעצט זענען געפאלן לוי'ס ווייבער צו שמעון, ער איז די איינציגסטע ברודער וואס לעבט נאך, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, וואס קען זיין דא די פראבלעם, זאגט די משנה שנאמר ומת אחד מהן, יבמה יבא עליה, אז ס'איז דא איין ברודער וואס איז געשטארבן און די ווייב פון יענע ברודער האט נאר איין זיקה אויף איר, דעמאלט איז דא א הלכה פון יבמה יבא עליה, לערנט מען פון דארטן שעליה זיקת יבם אחד איז דא א דין יבום, ולא שעליה זיקת ב' יבמין, און ברגע וואס איז דא א זיקה פון צוויי מענטשן אויף איין ווייב, איז שוין נישט דא דער דין פון יבום. איז מיר האבן געהאט די משנה אנהויב אין די ערשטע פרק, און דא ארבעט עס אזוי, צוליב די מאמר וואס לוי האט געמאכט אין אשת ראובן, האט לוי באקומען א שטיקעלע קשר מיט אשת ראובן, איז דער ווייב ווען זי פאלט יעצט נאכאמאל ליבום צו שמעון, האט זי נאך אלץ די ערשטע זיקה צוליב ראובן, און זי איז געבארן געווארן נאך א זיקה צוליב לוי'ס מיתה. ס'הייסט אויב זי וואלט חתונה געהאט אינגאנצן מיט לוי, און נאכדעם וואלט לוי געשטארבן, איז די זיקה פון ראובן איז שוין בטל געווארן, וואלט זי געפאלן לשמעון נאר צוליב די זיקה פון לוי. אויב לוי וואלט גארנישט געטון און לוי וואלט געשטארבן, וואלט זי געווען נאר אשת ראובן, און ווייטער וואלט שמעון געקענט מייבם זיין, ס'איז נאר דא איין זיקה אשת די זיקה פון ראובן. אבער וויבאלד לוי האט געמאכט א מאמר, דער מאמר האט געמאכט אז מצד אחד די אלטע זיקה איז נאך דא, מצד שני איז נתוסף געווארן א קשר צו לוי, איז ווען לוי איז אוועק איז דא נאך א זיקה, איז א ווייבל וואס איז דא אויף איר צוויי זיקות לערנט מען פון דעם פסוק אז ס'איז נישט דא קיין דין יבום. למעשה די משנה פירט נישט אויס, אבער די צרה איז אויך פטור מן היבום ווייל זי איז א צרה פון דעם ווייב, אזוי שטייט אין די גמרא פריער אין די ערשטע פרק. זאגט די משנה ווייטער, דאס איז אלעס געווען נאר שיטת תנא קמא, ווייל די תנא קמא לערנט אז א מאמר איז בויט א שטיקל קשר, ס'קען זיין אזא מציאות פון צוויי זיקות, אבער ר' שמעון אומר מייבם לאיזה שירצה וחולץ לשניה, ר' שמעון האלט, מיר האבן געהאט דעמאלט אז א מאמר איז נישט קיין אביסל א קשר, נאר ס'איז א ספק, ר' שמעון איסתפקא ליה, איז ר' שמעון'ס ספק איז אדער א מאמר איז א גאנצע קשר, אדער גארנישט, אדער גאר אדער גארנישט, ולכן קומט ר' שמעון צו צו א מסקנא אז דער ווייבל וואס פאלט יעצט ליבום ללוי, און די צרה וואס זי זי פאלט ליבום לשמעון, און מען רעדט איינע איז געווען אשת ראובן און די אנדערע איז די אנדערע ווייב פון לוי וואס איז נישט געווען אשת ראובן, שמעון קען גיין און ער קען מייבם זיין איינע פון די צוויי ווייבער און חולץ זיין די שניה, און ס'איז נישט משנה וועלכע ער וועט נעמען. ווייל איין צד איז אז א מאמר האט אויפגעטון אז ביידע זענען אשת לוי, אויב ביידע זענען אשת לוי דארף נאר איינע פון זיי האבן א היתר, ווייל דאס איז דאך די כלל אז א פאר ווייבער פון איין מאן, מען דארף נאר און מען קען נאר נעמען איינע פון זיי, נו קען ער מייבם זיין וועלכע ער וויל, די אנדערע וואלט בכלל נישט געדארפט האבן קיין חליצה אויב ביידע זענען טאקע אשת לוי. אבער אויף דער צד, ר' שמעון האט דאך א ספק, אויף דער צד אז איינע איז געבליבן אשת ראובן און איינע איז אשת לוי, זענען זיי צוויי ווייבער פון צוויי בתים, קומט אויס אז ביידע דארפן האבן מען זאל מתיר זיין זייער זיקה, אויף יענער צד וואלט ער בעצם געקענט נעמען ביידע, ווייל מען מעג מייבם זיין צוויי, איינע פון די צוליב דער בית, איינע צוליב די אנדערע בית, אבער וויבאלד ס'איז א ספק, איז מייבם לאחד וחולץ לשניה, אויב ער וועט מייבם זיין די אמת'ע אשת לוי, איז די אנדערע גיט ער חליצה, ער דארף נאר געבן די חליצה אויף דער צד אז זי איז געבליבן אשת ראובן, אויב ער וועט נעמען אשת ראובן דארף ער געבן חליצה אויף אשת לוי אויף די צד אז זיי זענען פון צוויי אנדערע בתים, קען ער נעמען וועלכע ער וויל חולץ לשניה. איז די גמרא הייבט אן לויט די שיטה פון די תנא קמא, תנא קמא האט געלערנט אז מען קען נישט געבן קיין יבום דא, וויבאלד אשת ראובן וואס איז געווען א שטיקל אשת לוי האט אויף זיך צוויי זיקות, קען מען נישט געבן קיין יבום. פרעגט די גמרא ואי זיקת ב' יבמים דאורייתא, אויב דער דין אז ווען ס'איז דא צוויי זיקות אויף א ווייב איז א דין דאורייתא, איז פארוואס און דאס איז די סיבה וואס מען קען נישט מייבם זיין, איז חליצה נמי לא תיבעי, וואלט לכאורה קיין חליצה אויך נישט געדארפט זיין דא, ס'איז נישט חל א זיקה דארף מען נישט בכלל פותר זיין, מען דארף דאך נישט געבן קיין היתר פאר אזא ווייב. זאגט די גמרא אלא מדרבנן, די גאנצע דין איז נאר מדרבנן, ס'איז מדאורייתא איז א מאמר נישט קונה, מיר ווייסן דאך חוץ שיטת בית שמאי, נארמאל איז א מאמר טאקע נישט קונה, איז בעצם מצד די דין דאורייתא וואס זענען זיי פון צוויי שטיבער, וואלט ער געקענט מייבם זיין ביידע. נאר צוליב די מאמר, ס'הייסט די גמרא איז מסביר דאס איז אלץ א דין דרבנן די דין פון די משנה, צוליב די מאמר זעט זי אויס כאילו אז זי איז א אשת לוי, און ס'קוקט אויס כאילו ווען לוי איז אוועק האט ער געלאזט צוויי ווייבער, איז דאס איז די גאנצע סיבה וואס מען לאזט נישט מייבם זיין, ווייל ס'איז דא אויף איר צוויי זיקות, ס'איז נישט קיין דין אז ס'איז דא צוויי זיקות, נאר ס'קוקט אויס אז ביידע זענען פון איין בית, און ווי די גמרא פירט אויס וגזירה שמא יאמרו ב' יבמות הבאות מבית אחד מתייבמות, מ'וועט מיינען ווען ס'קומט צוויי ווייבער פון איין שטוב באמת קען מען מייבם זיין ביידע און דאס טאר מען נישט, ווייל ברגע וואס מ'איז מייבם איינע פאלט אראפ די זיקה איז דאס סתם אשת אח שלא במקום מצוה. איז דאס איז די סיבה צו דער גזירה און דער דין אז אישה שיש עליה שני זיקות איז מען איר נישט מייבם, ס'איז א דין דרבנן צוליב דער גזירה. זאגט די גמרא ונייבם לחדא ונחלוץ לחדא, פארוואס דארף מען זאגן אז ביידע זאלן באקומען חליצה, מען קען דאך מייבם זיין איינע פון זיי, און ווייל אז צוויי יבמות קומען פון איין בית, איז איינע מעג מען דאך מייבם זיין, און די אנדערע זאל מען מאכן חליצה, אזוי וועט נישט זיין די חשש, ווייל מען וועט נישט מייבם זיין ביידע, מען וועט נאר מייבם זיין איינע, און אלעמאל ווען צוויי ווייבער קומען פון איין מאן מעג מען מייבם זיין איינע. זאגט די גמרא, אויב מ'וועט געבן חליצה צו די צווייטע גזירה שמא יאמרו בית אחד, ס'הייסט צוויי ווייבער פון איין שטוב, מקצתו בנוי, מיר גייען אריבער ל"ב עמוד א', ומקצתו חלוץ. ס'וועט זיין אזא מציאות מ'וועט זאגן אז ב' יבמות הבאות מבית אחד איז איינע איז מתייבם און די אנדערע איז חליצה. וויבאלד מיר ווילן נישט, צוליב דעם גיבן מיר ביידע חליצה. פרעגט גלייך די גמרא ויאמרו, זאל מען זאגן, וועמען ארט עס? אויב צוויי יבמות קומען פון איין בית, אין הכי נמי, מען דארף געבן נאר די היתר פאר איינע פון זיי, אבער עס איז נישטא קיין מכשול אויב איינער האט, אויב מען איז מייבם איינע און מען גיבט חליצה פאר די אנדערע, וואס איז די מכשול? ענטפערט די גמרא, אי דמייבם והדר חליץ, ס'איז די גמרא רעדט ביי ב' יבמות הבאות מבית אחד באמת, זאגט די גמרא אויב צוויי ווייבער קומען פון איין שטוב, און מען גיט ערשט יבום פאר איינע און נאכדעם גיט מען חליצה פאר די צווייטע, הכי נמי איז נישטא קיין שום פראבלעם, פארוואס? ווייל ס'איז גארנישט, דו גיבסט חליצה, ס'איז נישט קיין אמת'ע חליצה ווייל מען דארף נישט די חליצה, אבער ס'איז נישט קיין עוולה צו געבן חליצה ווען מען דארף נישט, אלא גזירה, נאר די סיבה לגזירה איז, דילמא חליץ ברישא והדר מייבם, אפשר וועט א מענטש צוקומען צו געבן חליצה און נאכן חליצה מייבם זיין, דאס קען מען שוין נישט, וקם ליה וועט ער עובר זיין באשר לא יבנה, שטייט אין די פסוק אז חליצה גיט מען פאר איינער וואס וויל נישט בונה זיין בית בית אחיו, רחמנא אמר כיוון שלא בנה שוב לא יבנה, ס'איז א לאו הבא מכלל עשה, אז אויב ער האט עס נישט געטון איז ער קען מען שוין נישט נעמען איינע פון די ווייבער. קומט אויס, ביי ב' יבמות הבאות מבית אחד, אויב איינער וועט געבן חליצה און נאכדעם מייבם זיין איז ער עובר אויף דער כיוון שלא בנה שוב לא יבנה. מחמת דער חשש האט מען גוזר געווען אז ווען ס'איז דא א מאמר זאל מען אויך נישט זאגן אז איינער זאל מתייבם ווערן און איינער זאל באקומען חליצה, ווייל ס'קוקט אויס ווי ב' יבמות הבאות מבית אחד, און מענטשן וועלן אפשר אין א צווייטע אופן ווען ס'איז באמת מבית אחד ערשט געבן חליצה און נאכדעם מייבם זיין, דאס איז די מכשול וואס קען ארויסקומען. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבא, רבא גייט ארויף אויף די דין פון די משנה, אז מען זיך דערמאנען נאכאמאל, ס'איז געווען ראובן שמעון לוי, ראובן איז אוועק, זיין ווייב האט לוי געגעבן א מאמר צו ראובן'ס ווייב, און נאכדעם איז לוי געשטארבן, איז לוי האט איבערגעלאזט צוויי ווייבער, איין ווייב וואס איז דא אין איר א מאמר, און א צווייטע א צרה דאס איז די אנדערע ווייב פון לוי, האט רבא געזאגט נתן אמר רבא נתן גט למאמרו, לאמיר זאגן אז לוי ווען ער האט געלעבט האט ער געגעבן א גט פאר דער מאמר וואס ער האט געמאכט, הותרה צרתה, דאס וועט מאכן אז אז די שפעטער ווען לוי גייט אוועק פון די וועלט זאל שמעון קענען מייבם זיין די אנדערע ווייב פון לוי. דאס מיינט, מיר האבן גערעדט אין די משנה, אז בעצם די משנה רעדט נאר בעיקר אויף דער ווייב וואס האט אויף זיך צוויי זיקות, אז זי קען נישט נתייבם ווערן לשמעון, אבער אין די משנה האט דאך געזאגט אז ס'רעדט זיך באופן וואס לוי געהאט נאך א ווייב, איז די אנדערע ווייב איז אויכט אסור ביבום מחמת אז זי איז די צרה פון דער ווייב וואס האט אויף זיך צוויי זיקות, קומט רבא און רבא זאגט ס'איז דא א וועג ווי אזוי די צרה ווערט מותר, אויב לוי האט אראפגענומען די מאמר פון אשת ראובן, איז דעמאלטס. קוקט דאס נישט אויס אזוי ווי א צרה, איר קוקט עס נישט אויס אזוי ווי צוויי, ס'איז באמת זענען זיי טאקע נישט געווען צרות צוליב די מאמר, ס'איז נאר אבער ס'האט אויסגעקוקט ווי ב' יבמות הבאות מבית אחד, אבער אויב מ'האט אראפגענומען יענע מאמר, קוקן זיי נישט אויס אזוי ווי צרות, איז נישט דא קיין סיבה למכשול, קען מען מייבם זיין אשת לוי הותרה צרתה. אבער אבל היא אסורה, אבער אף על פי כן זי וועט זיין אסור. איז דארף מען דא דארף מען דא כאפן דעם ווארט, די ווייבל איז בעצם נאכדעם וואס מ'האט אראפגענומען דער מאמר פון איר, מ'האט געגעבן א גט פאר די מאמר, איז זי געווארן צוריק אז זי ווארט יעצט אז איינער זאל איר מתיר זיין פון די זיקה פון פון ראובן. ס'הייסט זי האט געהאט א זיקה, מ'האט גענומען א גט, מ'האט עס געשריבן למאמרו, נישט א גט וואס האט אראפגענומען די זיקה, די גט האט נאר אראפגענומען דעם הוספה וואס לוי האט ארויפגעלייגט. איז בעצם מדין תורה, אפילו מדין דרבנן, אויב מ'האט אראפגענומען די מאמר,. איז יעצט איז זי צוריק אין די פריערדיגע מצב אז זי האט א זיקה פון ראובן, שמעון וואלט געקענט מייבם זיין איר אויך, ווייל זי איז יעצט געקומען פון איין בית און לוי'ס ווייב איז געקומען פון די אנדערע בית, אבער מדרבנן זאגט רבא טאר מען נישט נעמען זי אליינס אפילו ווען מ'האט געגעבן גט למאמרו דמיחלפא בבעלת גט, ווייל מען קען איר אמאל פארבייטן מיט א בעלת גט, בעלת גט מיינט איינער וואס מען האט געגעבן א גט פאר די זיקה, ווייל דעמאלטס איז דא א הלכה אז אויב מען גיט א, ס'איז א ווייב וואס ווארט פאר יבום, און מען גיט איר א גט, און מיט די גט וויל מען אראפנעמען די זיקה, איז די הלכה איז אז מען טאר איר שוין נישט נעמען, הגם אז בדין תורה איז נישט דא אזא מציאות פון גיבן א גט פאר א זיקה, אבער די משנה זאגט שפעטער אז צוליב חליצה האט מען געזאגט א דין אז א גט לזיקה האט אויך א דין אז צוליב דעם אז מען קען שוין נישט שפעטער חתונה האבן מיט איר. איז אין אונזער ציור האט ער נישט געגעבן קיין גט פאר די זיקה, ער האט אויסגערעדט בפירוש אז דער גט וואס ער גיבט איז נאר אראפצונעמען די מאמר, איז מעיקר דדינא וואלט ער יא געקענט ווייטער איר נעמען ווייל זי איז אשת ראובן, אבער מדרבנן האט מען גוזר געווען אז דמיחלפא בבעלת גט, ס'וועט אויסקוקן כאילו אז מ'האט איר געגעבן א גט פאר איר זיקה אויך, און דעמאלטס טאקע טאר מען נישט חתונה האבן. דאס איז די ערשטע גירסא אין רבא, איכא דאמרי אמר רבא, נתן גט למאמרו, הותרה אפילו היא, מאי טעמא, מאי דעבד בה שקליה. אז איינער האט געגעבן א גט פאר די מאמר דער לוי, ווערט טאקע די מצב צוריק ווי פריער. די צווייטע איכא דאמרי דינגט זיך אויף די לעצטע פרט פון די נייע סברא מיחלפא בבעלת הגט און זאגט, א ווייבל וואס האט געהאט אויף זיך א זיקה פון ראובן, און לוי האט איר געגעבן א מאמר, ברגע וואס לוי נעמט אראפ די מאמר, איז וואס ער האט געמאכט האט ער אראפגענומען, איז כאילו לוי האט נישט געמאכט א מאמר, וואס וואלט געווען די הלכה? אז שמעון קען מייבם זיין ביידע ווייבער, איינע ווייל זי קומט פון ביתו של ראובן און איינע אלס ביתו של לוי, און אזוי טאקע איז די הלכה, ס'הייסט רבא נעמט טאקע אן אזוי. ס'איז דא אין רש"י משמע אז לוי אליין קען נישט מייבם זיין אשת ראובן נאכדעם וואס ער גיבט א גט למאמרו, ס'איז נאר א היתר אויף שמעון שפעטער, אבער דער מענטש אליין וואס האט געגעבן א מאמר און שפעטער געגעבן גט למאמרו, ווערט עס נישט צוריק אזוי ווי פריער וואס פריער האט לוי געקענט מייבם זיין אשת ראובן. זאגט די משנה, שני אחים נשואין שתי אחיות, נאר צוויי ברידער, און ביי ביידע האבן גענומען צוויי שוועסטער, ומת אחד מהן, ראובן איז אוועק אן קינדער, איז אוודאי יעצט קען שמעון נישט מייבם זיין אשת ראובן, ווייל ס'איז אחות אשתו, ס'איז א ערווה, אבער וואס וועט זיין אז נאכדעם, לאמיר זאגן א וואך שפעטער, ואחר כך מתה אשתו של שני, שמעון'ס ווייב געשטארבן, איז די הלכה איז דאך אז ווען א ווייב שטארבט מעג מען נעמען איר שוועסטער, איז יעצט בעצם געווארן שייך אז ער זאל נעמען אשת ראובן, איז די הלכה איז הרי זו אסורה עליו עולמית, שמעון טאר איר נישט נעמען, הואיל ונאסרה עליו שעה אחת, וויבאלד אז בשעת נפילה האט שמעון נישט געקענט נעמען אשת ראובן, ווייל זי איז געווען אחות אשתו, איז דעמאלטס איז געווען אסור איז נאסרה לעולם. פרעגט די גמרא פשיטא, לכאורה דער דין איז פשוט, פארוואס? ווייל מיר האבן שוין געלערנט אין דף ל' א דין וואס איז געווען אפילו מער מורכב, און אף על פי כן איז אזוי געווען די הלכה. ווען מיר זיך דערמאנען רש"י ברענגט וואס איז געווען די משנה אין דף ל', דארט האט מען גערעדט וועגן דריי ברידער, ראובן שמעון האבן געהאט צוויי שוועסטער, און לוי האט געהאט א פרעמדע, און דארט האט מען גערעדט אז ראובן איז אוועק פון די וועלט, לוי איז איז ווען ראובן איז אוועק פון די וועלט האט טאקע שמעון נישט געקענט מייבם זיין אשת ראובן פונקט אזוי ווי די מעשה, נאר אין יענע מעשה די איינציגסטע חילוק וואס איז דא איז אז ס'איז אויך דא א לוי, און דער אשת ראובן איז געפאלן צו לוי, זי האט געהאט א זיקה צו לוי, לוי האט איר טאקע גענומען, און נאכדעם איז לוי'ס ווייב געשטארבן, עס איז נישט לוי'ס ווייב, לוי אליין איז געשטארבן, און יעצט איז דער ווייבל נאכאמאל געפאלן לשמעון, מצד וואס זי איז געווען אשת לוי, איז די הלכה דארטן געשטאנען אז שמעון טאר נישט נעמען, ווייל בנפילה ראשונה ווען ראובן איז אוועק האט שמעון איר נישט געטארט נעמען, איז יעצט קען ער איר ווייטער נישט נעמען, אפילו אויב יעצט האט שוין שמעון נישט זיין ווייב, שמעון'ס ווייב איז געשטארבן ערגעץ וואו אינמיטן, אבער עס איז נישט משנה, אמאל ווען זי איז געשטארבן, ווען זי איז געפאלן מצד ראובן, איז שמעון געווען אסור, איז איז ווערט עס אסור עולמית, איז די גמרא פרעגט פשיטא השתא ומה התם, מה דאך אין דף ל', דלא מידחא מהאי ביתא לגמרי, וואס דעמאלט ווען זי איז געפאלן און שמעון האט איר נישט געקענט נעמען, איז זי נישט געווארן נדחה פון דער זיקה לגמרי, ווייל לוי האט געלעבט, און טאקע לוי האט איר ביים סוף גענומען, אבער זי איז קיינמאל נישט געווען אין א מצב וואס זי איז נישט געווארן מחויב ביבום, זי איז געבליבן אין דעם שטוב, און דארטן האט מען סיי ווי סיי געזאגט אמרת לא טאר איר שמעון נישט נעמען, ווייל ס'איז חל א איסור, ווייל בשעת נפילה האט איר שמעון נישט געקענט נעמען. דא אין אונזער משנה איז סאך גרינגער צו פארשטיין מען זאל איר נישט קענען נעמען, הכא דקא מידחא מהאי ביתא לגמרי, איז לא כל שכן, ווייל דא די רגע וואס ראובן איז אוועק און שמעון האט איר נישט געקענט אלס אחות אשתו, איז די זיקה אינגאנצן אראפגעפאלן. ווייל ס'איז נישט געווען קיין איינער וואס קען איר נעמען, איז זי נדחה געווארן לגמרי, איז זי געווארן מותר לשוק לגמרי, איז סאך ווינציגער מסתבר אז מען זאל זאגן אז ווען שמעון'ס ווייב שטארבט איז זי זאל נולד ווערן פון דאס ניי א נייע זיקה און שמעון זאל איר קענען נעמען און דארפן נעמען. ס'איז זיכער לכאורה אז זי איז נדחה געווארן איז געענדיגט. איז אז ס'איז שוין געשטאנען אין יענע משנה וואס דארף שטיין די משנה? ענטפערט די גמרא תנא דער תנא הא תנא ברישא, דער משנה האט ער געלערנט אנהייב והך חזיא להיתרא, ער האט באמת געהאלטן בשלב מסוים אז אין יענע משנה איז די הלכה איז אז שמעון מעג איר יא נעמען, ווייל ס'איז וויבאלד אז זי איז זי איז זי איז געפאלן אמאל אמאל איז זי געווען אסור לשמעון אבער יעצט פאלט זי נאכאמאל אלס לוי, איז די תנא האט געהאלטן לכתחילה אז טאקע שמעון מעג איר שפעטער נעמען, אפילו אויב בנפילה ראשונה איז זי געווען אסור אויף שמעון. איז ושריא האט ער געהאלטן דעמאלטס איז דאס מותר, והדר חזיא לאיסורא, נאכדעם האט די תנא מחליט געווען אז טאקע יענע משנה איז אויכט אסור. איז האט ער געשריבן א משנה אז אין אזא סארט אופן איז איז אויכט אסור. איז וועלכע משנה זאל שטיין ערשט, ואיידי דחביבא ליה אקדמה, וויבאלד עס איז א חידוש, האט ער געזאגט יענע משנה פאר די משנה. איז אפשר זאל מען אינגאנצן אויסרייסן די משנה ווייל מען קען עס פארשטיין מכל שכן. די כלל איז משנה לא זזה ממקומה, מען האט שוין געוואוסט די משנה, תלמידים האבן שוין געזאגט די משנה, און ס'איז דאך א ריכטיגע משנה, האט מען עס געלאזט ווי דאס איז. יעצט דא הייבט זיך אן א נייע סוגיא וואס עס ציט זיך דא צוויי בלאט די סוגיא פון איסור חל על איסור. איז די גמרא הייבט אן מיט א מיט א אנהייב וואס איז דא אסאך אסאך פרטי דינים דא אין רש"י און אין תוספות בהמשך די די סוגיא פון איסור חל על איסור. תנו רבנן בא עליה, דא רעדט מען ס'איז דא צוויי ברידער ראובן מיט שמעון, און ראובן איז אוועק פון די וועלט אן קינדער, און יעצט איז שמעון טאר איר נישט נעמען ווייל שמעון שמעון האט איר שוועסטער, און בשעת וואס שמעון האט איר שוועסטער בשעת שמעון'ס ווייב לעבט טאר ער נישט נעמען אשת ראובן, וואס וועט זיין אז ער האט עובר געווען בא עליה, שמעון האט גענומען אשת ראובן, זאגט די ערשטע שיטה רבי יוסי, חייב עליה משום אשת אח ומשום אחות אישה, ס'איז דא דא צוויי עוולות, די ערשטע זאך, ס'איז נישט דא קיין מצוה פון יבום דא, וויבאלד עס איז אחות אישה, איז אז ס'איז נישט דא קיין היתר פון יבום, איז דא די אלטע ערווה וואס איז ראובן'ס ווייב, און אפילו נאכדעם וואס ראובן שטארבט בלייבט די איסור פון אשת אח, און שמעון האט עובר געווען אויף דעם איסור פון אשת אח. און חוץ פון דעם, למעשה איז דאס אחות אשתו, ווייל זיין ווייב לעבט נאך, ס'הייסט שמעון'ס ווייב לעבט נאך, איז טאר ער נישט נעמען אשת ראובן, ווייל ס'איז אחות אשתו. איז ער באמת חייב צוויי אויב ס'איז געווען בשוגג צוויי חטאות, איינער אלס אשת אח און איינער אלס אחות אישה. דברי רבי יוסי. רבי שמעון אומר אינו חייב אלא משום אשת אח בלבד. נאר אלס אשת אח. און וואס איז די ביאור? ווייל רבי שמעון האט געהאלטן אז ס'קען נישט חל זיין איין איסור אויף די צווייטע איסור. איז אויב זי איז שוין א אשת אח, איז דא נאר די איסור פון אשת אח. פרעגט די גמרא והתניא רבי שמעון אומר אינו חייב אלא משום אחות אישה בלבד, אז מ'איז נאר מחויב אלס אחות אישה, איז ריכטיג רבי שמעון האלט אז מ'איז נאר מחויב אויף איין איסור, אבער וועלכע? אין איין ברייתא שטייט אלס אשת אח, אין איין ברייתא שטייט אלס אחות אישה, ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן שנשא חי ואחר כך נשא מת, כאן שנשא מת ואחר כך נשא חי. וואס איז זייער פשוט, די ערשטע איסור איז חל די צווייטע נישט, איז באופן וואס איז געווען נשא חי ואחר כך נשא מת, און ווער איז דער חי? שמעון. אז שמעון האט חתונה געהאט די ערשטע, איז אשת ראובן, נאך פאר זי האט חתונה געהאט מיט ראובן, זי איז געווען א פנויה, א מיידל, אבער זי איז שוין געווען אסור אויף שמעון מצד אחות אשתו, אחות אשתו של שמעון. יעצט נאכדעם וואס ראובן האט חתונה, און ס'ווערט שמעון'ס ברודער'ס ווייב, ס'איז חל, ס'דארף חל זיין א איסור פון אשת אח, איז די אשת אח קען נישט חל זיין כלפי שמעון, ווייל ס'איז שוין דא א איסור אחות אשתו צו שמעון, ולכן, דאס איז די ברייתא וואס רבי שמעון געזאגט אז מ'איז מחויב נאר אלס אחות אשתו. אבער אויב ס'איז געווען נשא מת ואחר כך נשא חי, דאס מיינט, ראובן האט חתונה, שמעון איז נאך א בחור. ראובן האט חתונה, איז נאך אלץ, ווען שמעון איז א בחור, האט שוין, איז שוין דא א איסור אויף די ווייבל צו שמעון אז זי איז אשת אחיו. שפעטער גייט שמעון האט חתונה צו די שוועסטער, וואלט געדארפט חל זיין אחות אשתו, אבער ס'קען נישט חל זיין, בלייבט נאר די איסור אשת אח. זייער פשוט. יעצט למעשה די צוויי ברייתות שטייט והתניא רבי שמעון אומר, די צוויי ברייתות שטייט אז ס'איז איינע איז רבי שמעון האט דא געזאגט אזוי דא געזאגט אזוי ס'רעדט זיך אויף צוויי אופנים, שטייט נישט לגבי רבי יוסי וואס רבי יוסי האט געהאלטן ביי די צוויי אופנים, אבער אין די גמרא שפעטער אין די ראשונים איז מוכח אין רש"י און תוספות אז ביידע מאלן וואס רבי שמעון רעדט דא רעדט ער צו רבי יוסי, און רבי יוסי האט געהאלטן אז אין די אלע אופנים איז מען מחויב צוויי, סיי אז ס'איז געווען נשא מת ואחר כך נשא חי, סיי אויב ס'איז געווען נשא חי ואחר כך נשא מת, אלעמאל האלט רבי יוסי אז ס'איז דא צוויי חטאות, ווייל רבי יוסי האלט אז איסור חל על איסור. די די גרויסע חידוש שבדבר איז בעיקר נוגע אויף די קומענדיגע שיעור וואס די גמרא איז דן אסאך לגבי איסור מוסיף מיט איסור כולל, איז וויכטיג צו געדענקען אז רבי יוסי האט געזאגט אין אלע אופנים אז די הלכה איז אז מ'איז מחויב צוויי. זאגט ווייטער די גמרא, ור' שמעון, היכא דנשא מת ואחר כך נשא חי, אויב ראובן האט חתונה געהאט פאר שמעון, איז ראובן האט חתונה געהאט איז געווארן זיין ווייב אסור אויף שמעון ווען שמעון איז נאך א בחור, איז געווארן זיין ווייב אסור אויף שמעון אלס אלס אשת אחיו. נאכדעם האט שמעון חתונה געהאט און אחות אשה דארף חל זיין אבער ס'קען נישט. פרעגט די גמרא, או ואחר כך נשא חי נאכדעם האט שמעון חתונה געהאט מיט די שוועסטער, כיוון דאיסור אחות אשה לא חייל, אויב למעשה קען נישט אחות אשה חל זיין, קומט אויס אז אויף די ווייב איז נאר דא א איסור אשת אח אויף שמעון, איז תתייבם יבומי, פארוואס קען שמעון איר נישט מייבם זיין, וואס איז די פראבלעם? די משנה שטייט אז נישט, און אין דף ב' איז געשטאנען אז נישט, וואס איז די בעיה? ס'איז נאר דא איסור אשת אח, אחות אשה האט נישט געקענט חל זיין, איז יעצט ווען ראובן שטארבט אן קינדער זאל שמעון איר קענען נעמען, ווייל אויב ס'איז נאר אשת אח, אשת אח איז הותר לצורך ייבום. ענטפערט די גמרא אמר רב אשי, איסור אחות אשה מיתלא תלי וקאי, דער איסור פון אחות אשה איז נישט אוועק געלאפן, איז נישט בטל ווייל ס'קען נישט חל זיין, נאר א גאנצע צייט ווארט עס אז ס'זאל חל זיין, און אי פקע איסור אשת אח, אויב ס'וועט אראפגיין די איסור פון אשת אח איז גלייך אתי איסור אחות אשה וחייל, וועט אחות אשה חל זיין, והילכך לא פקע, צוליב דעם זאגן מיר נישט אז די איסור אשת אח גייט אראפ כדי אז ער זאל קענען מייבם זיין, ווייל ס'וועט נישט אויפטון, ווייל אויב מ'וועט זאגן אז שמעון קען איר נעמען וויבאלד אז ס'איז נאר דא איסור אשת אח, איז אויב מ'וועט זאגן אז ס'פאלט אראפ לצורך ייבום, מיינט דאס אז לצורך ייבום איז די איסור פון אשת אח ווערט הותר, אבער באותו רגע איז חל די איסור פון אחות אשתו, וועט ער שמעון נישט קענען נעמען אלס אחות אשתו. איז דא שטייט א געוואלדיגע יסוד אין די מושג פון אין איסור חל על איסור, אז ס'מיינט נישט אז די אנדערע איסור איז בטל לגמרי, ס'מיינט אז די אנדערע איסור קען נישט האבן די תוצאות פונעם איסור, אבער ס'ווארט, ברגע וואס ס'קען חל זיין וועט עס חל זיין. און די אמת איז, אז די סיבת סיבת הדבר בפשטות איז, וויבאלד אז ס'איז דאך דא א חלק פון די מציאות און א חלק פון די הלכה, דאס מיינט, ווען א ווייב איז אשת ראובן, איז ס'דא די מציאות זי איז אשת אחיו. ווען לאמיר זאגן שמעון האלט די שוועסטער פון די ווייב איז דא א מציאות פון אחות אשתו, די צוויי מציאות'ן האט נישט צו טון מיט די מושג פון איסור חל על איסור, ווייל אזוי איז דאס, ס'איז אחות אשה מיט אשת אח, ס'דארף נישט זיין קיין חלות לגבי דער זאך. קומט אויס אז אפילו אויב די תוצאות פון די צווייטע מציאות איז נישט חל, אז שפעטער איז עס געווארן אחות אשתו, זאגן מיר אזוי, די איסורים וואס ווערט צוליב אחות אשתו זענען נישט חל, אבער היות א גאנצע צייט איז דאס אחות אשתו, איז ברגע וואס וועט אראפפאלן די אנדערע איסורים, וועט באופן ממילא חל זיין די איסורים מצד אחות אשתו, ווייל ס'איז דאך אחות אשתו, איז די מיתלא תלי וקאי איז ווייל די מציאות איז דאך אזוי א גאנצע צייט, יעדע רגע איז דאס אחות אשתו, און ס'ווארט נאר אז די תוצאה פון דעם, אז די משמעות פון אחות אשתו זאל קענען תופס זיין. יא. זאגט די גמרא, למעשה האבן מיר געלערנט דא א מחלוקת. רבי שמעון האט געהאלטן אז איין איסור קען נישט חל זיין אויף די צווייטע, אין איסור חל על איסור. און רבי יוסי האט געהאלטן אז מבא עליה חייב עליה משום אשת אח משום אחות אשה. רבי יוסי האלט איסור חל על איסור. פרעגט די גמרא וסבר רבי יוסי איסור חל על איסור והתניא מיר האבן דאך געלערנט אין א ברייתא. אין די ברייתא שטייט אזוי, עבר עבירה, ס'איז אין סנהדרין פ"א, ס'איז א גמרא, א ברייתא אין סנהדרין. א מענטש האט עובר געווען א עבירה שיש בה שתי מיתות. איז די ערשטע שיטה איז נידון בחמורה, דאס הייסט אז ס'קען נישט ס'קען נישט זיין ביידע, איז מ'גיט אים די הארבערע, איז לאמיר זאגן דער מענטש דארף האבן שריפה מיט חנק, וועט מען געבן שריפה ווייל שריפה איז מער חמור. רבי יוסי איז דאס הייסט אז ביידע, דאס איז די שיטה פון די חכמים דארטן, אז ביידע בעצם זענען חל, וואלט מען געדארפט הרג'נען די מענטש ביידע מאל, אבער מ'קען דאך נישט הרג'נען צוויי מאל, גיט מען די הארבע. רבי יוסי אומר אז ס'איז נישט חל, נידון בזיקה הראשונה הבאה עליו, דער מענטש גיט מען די ערשטע זאך, די ערשטע סיבה למיתה, אפילו אויב ס'איז מער קל. ותניא, מיר האבן געלערנט אין די ברייתא רבי יוסי איז זיך מער מסביר, כיצד אמר רבי יוסי נידון בזיקה הראשונה, זיין אזוי, או הבאה עליו, כיצד אמר רבי יוסי נידון בזיקה הראשונה הבאה עליו, און ס'גייט אזוי, אויב א מענטש האט חתונה מיט חמותו, ונעשית אשת איש, איז די מציאות פון דעם איז אז א מענטש האט חתונה געהאט מיט א ווייב און די ווייב איר מאמע בשעת די חתונה איז געווען א אלמנה, קומט אויס אז די מאמע פון זיין ווייב די שוויגער איז געווארן זיין שוויגער בשעת זי איז נישט געווען קיין אשת איש, און זי איז געווארן אסור אויף אים מצד חמותו פאר זי איז געווען אשת איש, איז ער טאר נישט חתונה האבן ווייל זי איז א חמותו, שפעטער גייט די שוויגער און האט חתונה מיט איינעם, ווערט זי אויכט אשת איש, די כלל הדברים איז אז חמותו איז בשריפה און אשת איש איז בחנק. וועט מען איר געבן שריפה, אבער נישט ווייל ביידע זענען חל און איך גיב די הארבערע, נאר ווייל גראדע שריפה איז געווען די ערשטע, ווייל חמותה איז געווען פאר אשת איש. אבער וואס וועט זיין אז דער ווייבל איז ערשט געווען א אשת איש און נאכדעם ונעשית חמותו, וואס דא זעט מען די שיטה פון רבי יוסי אין די אין די בבא, וואס דער ציור איז דער נארמאלסטער ציור, א שוויגער, זי איז אנהייב א אשת איש, נאכדעם ווערט זי א חמותו, איז אויב דאס איז די מציאות און ער איז געגאנגען און האט חתונה געהאט מיט איר, וועט ער האבן נידון באשת איש, ער וועט נאר באקומען חנק, אזוי האלט רבי יוסי, איי זי איז וואס הייסט, זי איז דאך א חמותו, און חמותו איז בשריפה, תירוץ איז אז די איסורים פון חמותו איז נישט חל, ווייל ס'איז שוין דא א איסור פון אשת איש, הגם אז למעשה וועט מען, ס'קומט אויס מ'גיט אים נאר די מיתה קלה בסדר, אבער סוף כל סוף, דער ערשטער איסור האט שוין תופס געווען די איסור פון אשת איש. זעט מען פון דא אז רבי יוסי איז דער וואס האלט אז ס'קען נישט חל זיין צוויי איסורים, ער דינגט זיך דא מיט די חכמים, דאס הייסט אז ער האלט ניין נאר דער ערשטע איסור, איז פארוואס פריער ווען ס'איז געווען אשת איש מיט אחות אשה האט מען געזאגט אז רבי יוסי איז מחייב שתיים, דאס איז די קשיא פון די גמרא, מיר גייען אריבער ל"ב עמוד ב', אמר רב אבהו מודה רבי יוסי באיסור מוסיף, רבי יוסי איז מודה אז אויב די צווייטע איסור איז א שטערקערע איסור און ס'איז מוסיף אין די איסור פון דעם חפץ, דעמאלטס קען א איין איסור יא חל זיין אויף די צווייטע. איז דער מושג וועט ווערן דערמאנט כמה וכמה פעמים דא אין די סוגיא. וואס מיינט דאס פונקט איסור מוסיף? איז איסור מוסיף מיינט אז א זאך וואס איז שוין געווען אסור, אויב די צווייטע איסור וועט נישט סתם זיין נאך א איסור, נאר די צווייטע איסור וועט מצליח זיין צו מאכן דער חפץ, מ'רעדט וועגן א חפץ, דער חפץ וועט ווערן מער אסור צוליב די צווייטע איסור, דעמאלט קען די צווייטע איסור יא חל זיין. פשט איז אז די צווייטע איסור האט עפעס א נייע משמעות אז דער זאך ווערט מער אסור. וואס איז א דוגמא לדבר? א זאך וואס איז געווען אסור באכילה, און נאכדעם איז חל א נייע סיבה אויף דער זאך אז ס'זאל ווערן אסור באכילה ובהנאה. דאס וואלט געווען א דוגמא פון איסור מוסיף, על כל פנים שיטת רש"י איז אזוי. נאך א זאך וואס דאס איז בעיקר, די צווייטע משל איז בעיקר נוגע צו אונזער סוגיא, א זאך וואס איז געווען אסור צו איין מענטש, און יעצט צוליב א נייע שם איסור וואס איז חל אויף דער זאך, ווערט דער זאך אסור אויף נאך מענטשן, קוק איך עס אן כאילו ער איז געווארן מער אסור, אזוי ווי ער איז געווארן מער אסור בהנאה, דאס איז דער זאך איז געווארן אסור פאר מער מענטשן. יעצט אין אונזער סוגיא, ווען מ'רעדט וועגן א זאך, ווען מ'רעדט די חפץ האסור, די חפצא וואס איז אסור, דער אישה אלעמאל רעכנט זיך די חפצא וואס איז אסור, דער אישה איז די דבר האסור. זאגן אונז אזוי, א אישה וואס איז געווען אסור אויף שמעון, און לאמיר זאגן זי איז אנהויב געווען אסור אויף שמעון צוליב אחות אשתו, דאס איז דער דוגמא וואס שמעון האט חתונה געהאט ערשט מיט א ווייב, איז די שוועסטערס פון זיין ווייב, וואס באלד גייט זי ווערן אשת ראובן, אבער נאך פאר זי איז ביי אשת ראובן, איז זי א שוועסטער פון זיין ווייב, ווייל שמעון האט שוין חתונה געהאט מיט א שוועסטער פון איר, איז דא א ווייב וואס איז אחות אשתו. וואס וועט זיין נאכדעם גייט ראובן האט חתונה, איז ווען ראובן גייט און האט חתונה, ווערט עס יעצט אסור אלס אשת אחיו. יעצט דער דער ווייבל וואס איז לכתחילה, דער ווייבל וואס מען רעדט, רעדט מען דער ווייבל וואס איז יעצט געווארן אשת ראובן, זי איז געווען מותר פאר די אלע ברידער, דא ראובן, ס'איז דא ראובן, און בעיקר רעדט מען יעצט וועגן לוי, יהודה, יששכר, זבולון, לאמיר נעמען יעצט לוי, יהודה, יששכר, זבולון. פאר ראובן האט חתונה געהאט מיט זיין ווייב, איז ראובן'ס ווייב געווען מותר צו אלעמען, צו לוי, יהודה, יששכר, זבולון. דאס אז שמעון האט איר שוועסטער, איז נישט מעלה ומוריד, ווייל צוויי ברידער מעגן חתונה האבן מיט צוויי שוועסטער, איז וועלכער ברודער ס'וויל, קען נעמען דער שוועסטער פון שמעון'ס ווייב. וואס איז אבער געשען ווען ראובן האט חתונה? וואס ווערט איז, אז יעצט לוי יהודה יששכר זבולון טאר נישט נעמען יענע ווייבל, פארוואס? ווייל ס'איז אשת אחיהם, ס'איז אשת ראובן. קומט אויס אז די ווייבל וואס האט געהאט אויף זיך א איסור לכתחילה, אז נאר צו שמעון איז זי געווען אסור אלס אחות אשתו, און יעצט מיט דעם וואס ראובן האט חתונה געהאט איז זי געווארן אסור אויף מער מענטשן, איז די חפצא של איסור, די ווייבל, איז געווארן אסור אויף מער, איז ניתוסף געווארן אין איר איסור. טענה'ט די גמרא, רבי יוסי בעצם האלט אזוי ווי ער זאגט אין די ברייתא אין סנהדרין, אז נאר דער ערשטע איסור קען חל זיין, אבער אויב ס'וועט זיין א מציאות וואס אנהויב איז געווען אחות אישה, נאכדעם איז געווארן אשת אח, איז אשת אח א איסור מוסיף, אין אזא סארט אופן איז די הלכה אז רבי יוסי איז מסכים אז ס'קען זיין צוויי, און דאס איז פשט אז רבי יוסי האט געזאגט אין אין די ערשטע מימרא זיינע אז אויב ס'איז געווען אשת אח מיט אחות אשתו וועט די הלכה זיין אז מ'וועט זיין חייב שתיים, ווייל רבי יוסי לפי די גאנג די גמרא זאגט די גמרא על כל פנים ביי די אויב ס'איז געווען ערשט אחות אשה נאכדעם אשת אח האלט רבי יוסי אז איסור חל על איסור. איז רש"י רעדט אויס לגבי די ענין פון סנהדרין. וואס דארטן איז געשטאנען רבי יוסי האלט אלעמאל, סיי אויב ס'איז געווען אנהייב חמותו און נאכדעם אשת איש, סיי אויב ס'איז געווען אשת איש און נאכדעם חמותו האלט רבי יוסי נידוי מזיקה הראשונה, איז רש"י רעדט אויס אז עס שטימט זייער גוט. איי, ס'הייסט רש"י וויל מסביר זיין, איי אפשר איינע פון די אופנים דארטן איז דא א גרעסערע איסור. איז אויב ס'איז דא א גרעסערע איסור וואלט אין איינע פון די אופנים רבי יוסי געדארפט האלטן אז מ'איז מחויב צוויי. זאגט רש"י זייער פשוט. לאמיר זאגן מ'וועט נעמען דער ציור וואס איז דער אנהייב געווען חמותו און נאכדעם איז געווארן אשת איש. דארטן איז דא א איסור מוסיף. דאס הייסט אפשר לאמיר אנהייבן ערשט מיט די אנדערע אופן. לאמיר זאגן אז די ווייבל איז געווען אנהייב א אשת איש און נאכדעם איז זי געווארן חמותו. די נארמאלע אופן. אין אזא סארט אופן איז די חמותו גארנישט מוסיף. דער אישה איז שוין געווען אסור אויף די גאנצע וועלט אלס אשת איש, פאר זי איז געווארן חמותו, אז זי ווערט חמותו, ווערט זי נישט אסור צו מער מענטשן, זי ווערט נישט אסור בהנאה, ס'איז גארנישט געשען יעצט מער איסורים אויף דער ווייב. דאס איז די סיבה פארוואס רבי יוסי האט געלערנט אז ס'וועט נישט נשתנה ווערן איר דין, ווייל איין איסור איז נישט חל אויף די צווייטע, און דא איז נישט דא קיין עקסטערע סיבה ס'זאל יא חל זיין, ווייל די צווייטע איסור איז נישט גרעסער און נישט נישט מער. רש"י רעדט אויס, אבער ס'איז דא א מקום צו קלערן ביי די אנדערע אופן, ווען איינער איז ווען ווען איז זי געווען ערשט איז זי געווען חמותו, נאכדעם איז זי געווארן אשת איש, איז דאך די צווייטע איסור יא א איסור מוסיף, ווייל די צווייטע איסור קומט אויס איז אסר'ט איר אויף די גאנצע וועלט נישט נאר אויף איר אויף איר איידעם, איז לכאורה אין אזא סארט אופן וואלט רבי יוסי געדארפט מודה זיין אז ס'חל ביידע. זאגט איז די שאלה איז פארוואס דארטן זאגט רבי יוסי אז מען נידוי מזיקה הראשונה, מען זאגט דאך יעצט אז ביי מוסיף איז רבי יוסי מודה, די תירוץ איז זאגט רש"י אז ס'איז טאקע חל ביידע, ס'איז חל די איסור פון אשת איש אויף די איסור פון חמותו, אבער ס'וועט נישט זיין משנה לגבי די מיתה, ווייל סוף כל סוף ווען ס'איז חל ביידע דארף מען געבן די מיתה החמורה און די מיתה החמורה וועט זיין שריפה, איז פארוואס? די די מיתה החמורה איז שריפה באמת ווייל מען דארף איר געבן די שטערקסטע ווייל ביידע האבן חל געווען, אבער סוף כל סוף ס'איז אויך די ערשטע, ווייל אין אזא סארט אופן איז חמותו געווען די ערשטע, און חמותו איז אויך שריפה, איז לגבי די מיתות, רבי יוסי זאגט נידון במיתה הראשונה בזיקה הראשונה, אבער למעשה איז דאס די זעלבע זאך, סיי אויב מ'וועט זאגן אז זי באקומט שריפה ווייל ביידע האבן חל געווען און דאס איז חמורה, און סיי אויב מ'וועט זאגן זי באקומט שריפה ווייל דאס איז געווען די ערשטע, ולכן האט רבי יוסי געזאגט א כלל אז מ'גיט איר די ערשטע מיתה, ווייל ביי די ערשטע ציור פון אשת איש און נאכדעם חמותו גיט מען איר די מערסטע קל, ס'איז טאקע חל נאר אשת איש, און ביי די צווייטע ציור גיט מען איר די חמותו, שוין, איז דאס איז די כלל פון רבי יוסי. ס'קען זיין אבער א נפקא מינה ווען ס'איז געווען בשוגג, לאמיר זאגן ס'איז געווען ערשט חמותו און נאכדעם אשת איש, איז עס חל ביידע, איז אויב ס'איז געווען בשוגג וועט טאקע זיין צוויי חטאות, ווייל ס'איז טאקע חל לויט ר' יוסי ביידע. איז לאמיר צוריק גיין צו די גמרא, איז ר' יוסי איז מודה באיסור מוסיף, זאגט די גמרא, דו האסט זייער שיין פארענטפערט, ווען אז רבי יוסי האט געזאגט חייב שתיים אויב ס'איז טאקע געווען אנהייב אחות אשתו און נאכדעם אשת אח, און פארדעם איז מען חייב שתיים ווייל אשת אח איז א גרעסערע איסור ס'חל אויף נאך מענטשן, זי ווערט מער אסור. תנא זאגט אבער די גמרא היכא דנשא חייב אחר כך נשא מת, דארטן שטימט עס, ווייל מיגו דאיתותב איסור אויף די אשת ראובן לגבי אחים, מיר האבן עס אנגערופן לוי ויהודה, איז איתותב איסור לגבי דידה. איתותב איסור לגבי דידיה, דאס מיינט אז שמעון וועט האבן יעצט אויף איר נאך א שם איסור, ווייל ס'איז חל לגבי לוי ויהודה, איז עס אויך חל לגבי שמעון אז ער זאל זיין חייב שתיים. אלא היכא זאגט די גמרא דנשא מת ואחר כך נשא חי, אבער לאמיר זאגן אז ראובן האט ערשט חתונה געהאט, איז די ווייבל איז באקומען ערשט א נאמען אשת ראובן, און נאכדעם איז זי געווען אשת אח, און נאכדעם האט שמעון חתונה געהאט מיט א שוועסטער, איז געקומען אויך א אחות אשתו. איז די גמרא פרעגט מאי איסור מוסיף איכא, ס'איז נישט דא יעצט קיין איסור מוסיף, ווייל דער ווייב איז שוין געווען אסור אויף אלע ברידער ווען זי האט חתונה געהאט מיט ראובן, וואס ווערט ניתוסף אויף די ווייב נאכדעם וואס שמעון האט חתונה מיט איר שוועסטער? גארנישט, זי איז געווען אסור אויף אלע ברידער פארדעם און אויף אלע ברידער נאכדעם. איז די שאלה איז, ס'איז דאך געשטאנען פריער אין עמוד א' אז ס'איז דא צוויי ברייתות, איינע היכא דנשא חי ואחר כך נשא מת, איינע דנשא מת ואחר כך נשא חי, און רבי שמעון האט זיך געדונגען ביי ביידע אז ס'איז נאר איין איסור, אבער מיר האבן דעמאלט אויסגערעדט אז רבי יוסי ער דינגט זיך אז ביי ביידע אופנים איז דא ביידע איסורים, איז די שאלה איז, אין אזא סארט אופן איז נישט דא ביידע איסורים, ווייל ווען ס'איז נישט דא קיין איסור מוסיף איז רבי יוסי מסכים אז נאר די ערשטע איסור איז חל. זאגט די גמרא וכי תימא מיגו דאיתסי בכולהו אחוותא האי איסור כולל הוא. איז דאס איז די גמרא זאגט אזוי, ס'איז טאקע דא עפעס א זאך וואס ווערט צוליב די אחות אשתו, אבער דאס איז נישט קיין מוסיף דאס איז איסור כולל, דאס איז די גמרא'ס טענה, און ביי איסור כולל איז רבי יוסי נישט מודה. ואו, איז דא דארף מען מסביר זיין וואס איז דאס דער מושג פון איסור כולל. כולל איז דומה צו מוסיף אבער ס'איז אינגאנצן אנדערש און האט אנדערע הלכות. ס'איז אויך א סארט אופן וואס אמאל איז מען מודה אז דא קען די צווייטע איסור חל זיין אויף די ערשטע איסור ווייל ס'איז עפעס ס'איז דא א חידוש אין די צווייטע איסור מער, אבער די חילוק פון כולל און מוסיף איז אזוי, איסור מוסיף האט מען פריער מסביר געווען אז די חפצא של איסור איז מיט די צווייטע איסור געווארן עפעס מער אסור, אדער אז ס'איז געווארן למשל אסור בהנאה, אדער אז דער חפץ איז אסור אויף מער מענטשן, אדער די אישה איז אסור אויף מער מענטשן. איסור כולל מיינט אז די צווייטע איסור עט טאקע נישט מוסיף זיין אין דער זאך אליין אין דער חפצא של איסור מער איסור, נישט בהנאה נישט נאך נאך מענטשן, אבער איסור כולל מיינט ס'קומט יעצט א איסור אויף די וועלט, און יענער איסור איז נוגע אז אסאך אנדערע חפצים ווערן אסור יעצט מיט דעם איסור. די בעסטע דוגמא צו עס גוט מסביר זיין איז א שטיקל נבילה, די גמרא גיבט דאך די דוגמא אין אנדערע פלעצער אין שבועות, עס איז א שטיקל נבילה, דער עס איז אסור אויף אלעמען מצד איסור נבילה, אלע אידן זענען אסור. עס קומט אבער יעצט יום כיפור, עס קומט אריין די זמן פון יום כיפור, די איסור פון יום כיפור איז חל אויף נאך עסן, אויף בשר כשר, אויף אלע סארטן מאכלים, מען טאר נישט עסן יום כיפור, ס'איז דא א עינוי. דא איז דא א איסור כולל, ווייל דער איסור פון יום כיפור איז חל לגבי אנדערע זאכן, זאגט דער כלל, ס'הייסט אויב מען האלט פון איסור כולל, אויב מ'וועט זאגן אז דעמאלט קען א איסור יא חל זיין, וועט עס אויך קענען נתפס ווערן אויף דער שטיקעלע נבילה, הגם אז די נבילה ווערט נישט אסור יעצט מער, ס'ווערט נישט אסור בהנאה מצד יום כיפור, ס'ווערט אויך נישט אסור אויף מער מענטשן דער שטיקל נבילה, אבער דער איסור האט א משמעות לגבי אסאך זאכן, נישט פשט אז יום כיפור קען נישט חל זיין אויף די וועלט ווייל ס'איז דא ערגעץ וואו א שטיקל נבילה, איז יום כיפור חל לגבי אלע מאכלים אין די וועלט, קען עס נתפס ווערן אויך אויף דער נבילה. יעצט לגבי אונז, זאגן אונז אזוי, לאמיר זאגן אז אשת ראובן האט חתונה געהאט, זי האט חתונה געהאט ערשט מיט ראובן, און נאכדעם איז שמעון געגאנגען און חתונה געהאט מיט איר שוועסטער, איז דא איז נישט נתוסף געווארן נאך א איסור אויף אשת ראובן בכלל, ווי מ'האט פריער מסביר געווען, אבער וואס איז געשען יעצט ווען שמעון האט חתונה געהאט מיט איר שוועסטער, איז שמעון האט שמעון איז געווארן אסור אויף מער מענטשן, ס'איז אזוי ווי יום כיפור, שמעון ווען שמעון האט חתונה מיט די שוועסטער פון אשת ראובן, איז יעצט דער זאך ברענגט א מצב אז יעצט שמעון ווערט אסור און אלע שוועסטער פון די צוויי ווייבער אשת ראובן ואשת שמעון, ס'איז דא נאך פינף שוועסטער, זיי אלע ווערן אסור מיט דעם חתונה. איז אזוי ווי דער איסור איז חל לגבי די שוועסטער, איז עס אויך חל לגבי אשת ראובן. אז יעצט קען שמעון זיין אסור אויף אשת ראובן מצד נאך א דין אלס אחות אשתו. אבער די גמרא זאגט אז דער סברה פון כולל איז א שוואכערע סברה פון מוסיף. און רבי אבהו זאגט, עס הייסט אין די ווערטער פון רבי אבהו איז געשטאנען אז רבי יוסי איז מודה ביי א איסור מוסיף. אז דעמאלט קען איין איסור חל זיין אויף די צווייטע, אבער רבי אבהו האט קיינמאל נישט געזאגט אז ביי איסור כולל קען מען חל זיין, איז וואס מיינט יעצט די גמרא צו פרעגן? מיר האבן געפרעגט א סתירה פון רבי יוסי אויף רבי יוסי, אנהויב האט רבי יוסי געזאגט אז ס'איז דא א אישה וואס מען קען חל זיין אויף איר אשת אח און אחות אשתו, און אין די צוויי ברייתות וואס די גמרא האט געברענגט פון ר' שמעון, און דארטן איז אויך געווען א שיטת רבי יוסי וואס די גמרא זאגט דאס נישט, אבער ר' שמעון האט דאך גערעדט צו רבי יוסי, איז מוכח אז רבי יוסי האט געהאלטן אז אין אלע אופנים איז דא די הלכה אז חייב שתיים, אחת משום אחות אישה אחת משום אשת אח, איז דא אויב אלע אופנים איז מען חייב שתיים, אין מסכת סנהדרין שטייט אז רבי יוסי האלט אז איין איסור איז נישט חל אויף די צווייטע איסור, איז א חלק תשובה האט רבי אבהו געגעבן באופן וואס איז נאר געווען א איסור מוסיף. דעמאלט האט רבי יוסי געהאלטן אז ס'קען חל זיין, אבער ביי כולל האט דאך רבי האט דאך רבי אבהו קיינמאל נישט געזאגט אז רבי יוסי איז מסכים, איז ביי כולל דארף אויסקומען אז איין איסור קען נישט חל זיין אויף די צווייטע, און אזוי איז טאקע משמע ביי חמותו מיט אשת איש, איז פארוואס האט רבי יוסי געזאגט פריער אז מ'איז חייב שתיים, אויב אנהויב איז געווען אשת אח און נאכדעם אחות אשתו, דארף נישט זיין חייב שתיים. זאגט די גמרא, אלא אמר רבא, קומט רבא און רבא דינגט זיך, און ער זאגט אז רבי יוסי האלט נישט איסור חל על איסור, אפילו נישט ביי מוסיף, ער האלט נישט פון איסור חל על איסור, און אזוי ווי ס'איז משמע אין מסכת סנהדרין, נאר דאס וואס עס שטייט חייב שתיים אחת משום אחות אשתו און איינע משום אשת אח, ס'מיינט מעלין אני עליו כאילו עשה שתיים, ס'נוגע לגבי אנדערע זאכן נישט לגבי עונשים, אבער למעשה אינו חייב אלא אחת. וכן כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, מעלה אני עליו כאילו עשה ב', אבער למעשה ואינו חייב אלא אחת. רבי יוחנן זאגט פונקט אזוי ווי רבא, דאס הייסט רבא מיט רבי יוחנן דינגען זיך אויף רבי אבהו, זיי זאגן אז רבי יוסי איז נישט מודה ביי מוסיף, און ער האלט אלעמאל אין איסור חל על איסור פונקט אזוי ווי רבי שמעון. זאגט די גמרא. און למעשה אבער לגבי וואס האט ער געזאגט אז ס'איז כאילו, עפעס האט דאך רבי יוסי געזאגט חייב שתיים, זאגט די גמרא מאי נפקא מינה לכוברו בין רשעים גמורים. איז דא אז מען לעבט נישט א צדיק לעבן א רשע, א רשע לעבן א צדיק, איז אין סנהדרין שטייט אז ס'איז דא צוויי בתי קברות, איינע פאר די נהרגים ולנחנקים, און איינע לנסקלים ולנשרפים, זיי זענען שווערערע מיתות, איז דער מענטש וואס האט עובר געווען אז ער האט חתונה געהאט מיט אשת אח און אחות אשתו האט עובר געווען אויף צוויי איסורים, איז די צוויי איסורים איז נוגע אז מיר רעכענען אים אלס א גרעסערע רשע. איז ס'איז נוגע אז ער איז א גרעסערע רשע לגבי וואו מ'זאל אים באגראבן. רש"י לערנט אז מ'לייגט אים ביי די בית הקברות פון די נסקלים ונשרפים. תוס' לערנט אז למעשה ער האט נישט עובר געווען אויף א מיתת בית דין נאר אויף כרת, איז מ'וועט אים לייגן אין א, אזוי ווי ס'איז דא אנדערע בתי קברות פאר נסקלים נשרפים מיט נהרגים מיט לנחנקים איז אויך דא לגבי אנדערע דרגות, איינער וואס איז עובר איין כרת, איינער וואס איז עובר צוויי מאל כרת, איז אים וועט מען לייגן ביי דער וואס איז עובר צוויי מאל כרת. איז דא דארף מען דערהערן, ר' יוסי האט געזאגט אז מ'איז מחויב צוויי, ווייל ער האט געהאלטן אז דער מענטש האט א דין אזוי ווי א רשע גמור, און ס'איז נוגע לגבי די בית הקברות, איז ר' שמעון האט זיך דאך געדונגען, דאס הייסט ר' שמעון האט געהאלטן אז אפילו לגבי דעם ענין איז דאס נישט נוגע, ווייל ר' שמעון האט געהאלטן אז ווען מיר זאגן אז איין איסור איז נישט חל אויף די צווייטע, האט עס נישט קיין שום משמעות, און ער דארף בכלל נישט ווערן באגראבן אין אן אנדערע בית הקברות. איז די מאירי זאגט אז ס'איז נישט נאר א נפקא מינה פון רבי יוסי און רבי שמעון לגבי וועלכע בית הקברות, נאר ס'איז נוגע צו ער דארף תשובה טון. לויט רבי יוסי אז מיר זעען אז ער הייסט א רשע גמור און מ'באגראבט אים אין א צווייטע פלאץ, דאס הייסט אז ער דארף תשובה טון ווייל די איסור איז דא, די עונש נישט אבער די איסור איז דא אויף אים. אויב רבי שמעון זאגט אז ס'איז בכלל נישט חל געווען די איסור, רבי שמעון וועט האלטן אז ס'איז נישט נוגע לגבי תשובה אפילו. אזוי לכאורה קומט אויס די נפקא מינה. שוין מ'וועט אפשטעלן דא.